Díochait is mis Katelyn agus sena ceir scéile Berlin an Seachtaine seo nuacht Cúla4. Bhúil tréimh se uair leis an tír ag tús na Seachtaine agus leacair agus sneachta bhóthra timpeall na tíre. Níor oscail go leor scolanna I dúsgurt na hÉireann agus in nún na nGael dé luain nó dé mórt dá bhór. Cuireadh tús le rangan na drámaíochta an airg in ábharclann chuis airge, agus níos mó ná 20 eastóir óga ag ghlachapórt na ranganna a leannig ar aghaidh go dtí an cháisc. Lá damhda na clóscríbhneoireachta a bhí ann déir dín, agus bhí daltaí Ghaelscoil Mhic Amhlaidh ag cur feabhas ar a gcuid scileanna clóscríbhneoireachta le ceileadh a dhéanamh ar an lá. Cheol músaeum an imime ag ggurcaigh ach faoin foghlama as gaeilge, agus thug daltaí Ghaelscoil an Churt Álainn cuairt ar an músaeum le foghlaim chun is a dhéanamh.